So Dewey come out fi answer Momo, and unu done know seh di tea nah go stop yah so, 'cause Sandy and Bones TV wid di latest tea fi unu. A go always bring it right a unu foot. So if unu nuh understand wah mi a talk bout, go back to di previous upload weh mi upload dis morning. Wi a put it right yah so. And unu can go watch dat and come back and understand wah wi a talk bout. 'Cause I guess Queenie go live pon Cheese, pon, no, not Cheese, pon Puss live dis morning pon TikTok. And Momo, she mussi diss, go over deh go diss up Momo and something, and Momo go back live and a seh she know bout di likkle 15-year-old weh RT touch. So yuh done know Dewey step in now and answer back Momo pon Instagram, basically a throw back him tea and him shade, yuh see mi? So him seh, "Big fool fool gyal, yuh know seh a yuh been a carry cocky feelings. Yuh never did forget dis. Moreover, mi could never lef my wife fi yuh, 'cause look how yuh look. Look how yuh look. And look how di queen look, stand up and sitting down. See how yuh not even space, moreover, yuh outspace no bumboclaat. Momo, mi know how yuh still have di bwoy a yard, not even a passport yuh still nuh help him fi get. Yuh really nuh mek sense." So Dewey just post up dat pon him Instagram, and him post something else again. So, bwoy, mi nuh know how dis a go go. From one mix up start, a next mix up start, who nah get drag inna it, who nah get drag yah so, who nah drag deh so. And it all start because Queenie go go live pon Puss TikTok dis morning, a cuss Momo. So Dewey haffi seh again pon him status seh, "A who yuh big gyal a, Momo? Memba, good nuh man, and mi never want yuh, big gyal. Bout mi inna yuh place and cyaan diss yuh. Brawling mi a tell yuh go suck yuh madda now." So basically, Momo did seh Dewey inna fi har place a New York and Dewey cyaan diss har. So a dat him a reply back to deh so. And a seh she did want him and a bag a tings, but wah unu think still? Wah unu think? Just leave unu opinions and comments in the comment section below. Mek wi know wah unu feel bout da situation, 'cause yuh done know seh Queenie a go go live, yuh know. Queenie a go go live, and yuh done know wi deh yah fi bring di updates, di latest update to unu fi mek unu know wah a gwaan. 'Cause Momo basically a seh a RT send Queenie over deh fi cuss har, and Momo a seh Queenie know bout di 15-year-old RT situation. So unu wi know wah a gwaan, 'cause unu know seh Queenie mouth nuh normal. She, whether she know or she nuh know, she a go come out come tell yuh, and she a go tell unu brawling too. So from unu bring di royal family inna it, unu done know wah a go gwaan. So unu done know. Thanks for watching. Memba fi like, comment, share, and subscribe. And people, yuh see dat likkle bell right deh so, please turn it on so unu can get notified whenever wi upload a video. 'Cause mi get fi understand seh so and so and so and so and so a gwaan. Mi nah really seh so and so, but yuh know di code. So please turn on di bell. If it nuh turn on, just turn it off and turn it on back. Check out di description. Can become a member of our channel. We have merch, all a dat. Just check out di description and yuh see much, much more. And big up a member. Big up Blessed and Blessed, number one member fi di channel. Yeah. And check out Empire TV. Big up Empire TV, the one and only Duppy TV inna Jamaica. Big up unu self. Thanks for watching. Stay tuned for more updates. Oh, and another thing before mi go, guys. Unu can also follow us on Sandy and Bones TV Instagram, Sandy and Bones TV TikTok, Sandy and Bones TV Facebook, Sandy and Bones TV Threads. If yuh see wi put up some video over here and yuh done know YouTube violations and policies, wi a go by dem. Read dem every day, every day, dem update, so yuh haffi, yuh done know, go by wah dem seh. So anything wi can show by there, unu can just go over wi Instagram or wi TikTok or Facebook and yuh will catch it right there so. Alright, thanks again.